Parohni Tuhan Yesus hutanahon gabe daging, iha tahun nai bata marhite malaikat hubani si Maria. Lukas ada ayat 37. Ai sengdong nasoboi bani nai bata. Bani jol malang mungkin. Tapi bani nai bata sengdong nasoboi. Sanggamanopa pinay bata marsahap tumang do iya. Halani haganupan boy ihorjahon nai bata. Si Maria boratan rumah humbani ton dinapasing. Jadi parohni Tuhan Yesus hutanohon sedo horjani jolma. Tapi horjani nai bata. Si Johannes Pandidi pesonai. Anggo si Elizabeth pe domay hataho kalak da boru na lambang. Doma matua. Tapi sengdong nasoboy bani nai bata. Isuruh nai bata. Johannes Pandidi tubuh humbani si Elizabeth. Tapi nesap kon hita panorangon. Aima pasal parohni Tuhan Yesus. Isobut hita Natal. Anggoy bahen hita Natal, ahado adong ibaga suhurmo. Ahado na dingat ham. Hata ni nai bata patugah kon hubata. Ay sengdong nasoboy bani nai bata. Nai bata sandiri mambahin, ase Yesus roh marhite sada anak buruk. Aima marhite horjaniton dinapasing. Ay masih Yesus pasing. Yesus rohas surga. Agepe ia jol masongon hita. Ia pasing. Hita ganupan do mamardosa. Halani partubuhta lang sarupa pakon partubuh ni Tuhan Yesus. Partubuhta itop panay batahita halanya dong inang pakon bapata. Tapi paroh ni Tuhan Yesus lang sonay. Halani igoki tondi napasing. Sogopan ni tondi napasing si Maria. Jadi sanggay sukun si ihatau si Maria. Hubani malaikat sonaha maparjadi ni ay sing dong hutanda dalahi. Tondi napasing makorja. Gogoh ni tondi napasing. Sedo gogoh ni jolma. Jadi si Maria alat ni nai bata. Ase boy roh ia hudunia on songon hita tubuh humbani daboru. Tapi hita tubuh adong bapata. Anggo Tuhan Yesus lang. Halani ia nai bata. Ay masih ia lang sarupa pakon hita. Yesus pasing. Ay masih dop tubuh Tuhan Yesus. Ipadasma ambilan nama deyar hubani parmahan-parmahan. Bani Lukas bindu 2 ayat 10 sada. Aidom matubuh banima sabornginon ihutani si Daud. Si paluahin inma Kristus Tuhanin. Nama pada sambilanon hubani parmahan aima malaikat. Dom matubuh banima sabornginon ihutan ni si Daud. Janji ni nai bataba ni si Daud. Janji ni nai bataba ni nabi. Sonari dom maigenapi. Narohai goran ni si paluah. Kristus Tuhanin. Kristus Tuhan. Yesus si paluah juru selamat. Masa gak ni maningun jadi jolma ia hutanahon? Anggo manopa marsahap tumang do iya. Jadi mana lihar mitor jadi do na lihar. Tapi perlu ia hutanahon gabe si paluah hubata. Maningun ia hutanahon. Ase adong na paluah kon hita. Berarti ganupan jolma. Ilobe ni nai bata, ibagas bahaya. Ay masih perlu juru selamat,
perlu si paluah. Ganupan hita igom-gomi dosa. Ganupan hita ikuasai hagulapan. Ganupan hita iparjabulon dosa. Anggo si Paulus makatahon, domma terjual bani dosa. Domma irate, lang dong gogoh ta paluah kondirita. Agepe ipalapalay hita hu gereja. Iusahon hita do membasa Bibel. Iusahon hita do mandalakon hatani na bata. Iusahon hita mandalakot tita. Tapi lang maluah kita humbani parjabulunanay. Ay masemaningun rosi paluah. Goran ni Kristus Tuhan. Ia mana pada satan na bata hubata. Ia maraja na boy mamimpin guluhta. Ang gulapi ipaluah berarti sibolis mamimpin. Rosi paluah asi paluah ni hita humbani sibolisay. Gabe Jesus maman rajai. Jesus mamalim. Namambuan hita hubanin na ibata. Ay masih Jesus dasana makatahon. Ahu dodalan. Hasitongan apa haguluhan. Isipelang boyda subani bapa anggolang markitehon ni au. Halani Jesus si paluah. Ia rohun surga jadi manusia. Anggoon ang bilan nama dia di tangarham. Por saya doham. Mengaku doham pabuah Jesuson na ibata na roh surga jadi manusia. Ia masih paluah na markuasa paluah konham. Ay masih ibaritahon paroh ni hutanohon, hubani parmahan. Doma tubuh ban ni masabor nginoni hutani si Daud, si paluah in ma Kristus Tuhan. Si paluah, berarti hita haganupan, doma tergade, doma irate. Jadi maningun adong na paluahkon. Songon halak na ibagas, halak na manongnong, lang tarpaluah ni diri ini. Na perlu ba ni halak na manongnong, ang goro susur halak hubagas taway, paluah kon iya. Lang perlu iya omas, lang perlu iya pakaian na jingis, lang perlu iya sipatu na jingis, lang perlu iya pangkat, anggo iya do mamanongnong. Nai perluhon ni ay masih paluah, penyelamat, na susur hubagas bahai, mambuania hudarat. So nai ma ke ada atta. Ay masih anggo sadar ham, iparjabulun dosa, terjual hubagas dosa. Anggo sadar ham lang terpaluah kam dirimu. Tahun hu tahun, doma berjuang tumangham sihol mandalakon hata ni nebata, tapi gagal lalap. Ay masih gati tumangibaga suhur. Masih hudalak konay. Lang marosu hau membendo sa ay, tapi masih lalak huhorjakon. Ang gusto na'y paruhuram mo, on maambilan na madear ba mo. Dom matubo si paluah ihutan ni si Daud. Ay ma Kristus Tuhan. Hunjahi tay paluah ni. Anggo si Lukas isurat kon ni bani bindu 5 ayat 17. Ay masih sangga Jesus itanohon ipatalar ni hubata ipaluah ni halak na oyang anon humbani dosa. Ipaluah ni humbani naborit. Halani iya buritan halani dosa. Jadi maningun dosa ni ay lobe isa losehon. Ase ipamalum Jesus na burit ni. Lukas bindu 5 ayat 17. Bani nasadari mengajari do iya. Anjaha adong do hunduli jai parise. Apa guru siajar hontita. Ay mana rohum bani huta-huta na i Galilea. Apa Judea. Age nahun Jerusalem. Si paluah mengajari, buwe tu manghalak,
manangihon ajaran ni. Halani ajaran ni Tuhan Yesus lang sarupa pakon ajaran ni halak Parise. Lang sarupa pakon ajaran ni guru siya mengajarkan kita. Ajaran ni Yesus markuasa. Anjaha marhorja do kuasa ni Tuhanin bani laho pamalumhon. Anjaha tonggor ma rohdo piga-piga halak mamboan sada halak na oyangan. Na tibal bani podomanni. Iu jisidea do mamboan si hubagas laho patibal hosi ilo beni Yesus. Tapi sing termasuki sidea ia hulaki. Tapi sing terpamasuk sidea ia halani pujot ni. Gabe ipanaik sidea matayupai. Yukap sidea maai. Anjaha itatas sidea matibal ia bani podomanni. Sakan hulobe ni Yesus. Berarti hapor sayaw ni na oyanganon. Pakon na mamboan si anggibon hita sakan hulobe ni Yesus. Pasti doholi ipaluah ni. Ipamalum ni do na oyanganon. Ay masilang boy masukun labah. Ibu kasih dia tayup ni rumahai. Hunjai itatan ni huturu. Topa tu mangilobe ni Tuhan Yesus. Halani ay mahapor sayon ni. Mangidah hapor sayon ni si dia ay Yesus. Nini ma. Dumasasap dosamu ambia. Jadi merpikir-pikir masih boto titah. Apa Parise ay ibaga suhur ni si dia nini ma. Ise doon. Si pahiri na ibata doon. Ise boy manasap dosa. So bali na ibata tumang. Tapi ibo to Jesus do na ibaga suhur ni si dia ay. Jadi nini mamambalo si dia. Do ipikirin na siyam ibaga suhur na siyam. Na ijado urahan hatahonon. Dumasasap dosamu. Atap hatahonon. Jongjong ma anjaha mardalam maho. Tapi asi butuh nasyam. Na markuasa do anak ni jolmain itanohon manasap dosa. Nini mahubani na oyanganay. Au makatahon bam. Jongjong maho buwan mapodomamin anjaha mulak maho hurumahmu. Jadi mitur jongjong ma iya ididah si dia. Yaka ma podoman ni ay. Mulak ma iya hurumah ni. Anjaha ipapuji-puji do nai bata. Gabe longang maha ganup. Anjaha ipuji si dia ma nai bata. Go biar ma si dia nini ma. Halongangan na soongga masa do. Ididahanami sadarion. Berarti paroh ni Tuhan Yesus. Ididah halak nama bue. Halongangan na soongga masa. Doma ididah hanami sadarion. Agak ni halongangan na soongga masa. Na ididah si dia ibahin Yesus. Na parlobe ididah si dia. Sangga Yesus marsahap. Doma sasap dosa mu ambia. Isi gak ni boy manasap dosa. Anggo halak Parise pakon si boto titah. Iboto si dia do. Na boy manasap dosa ay manay bata. Nay bata sa markuasa manasap dosa. Hampe huahapi botoh kamdo. Nay bata sa markuasa manasap dosa. Ganupan hita setuju. Nay bata sa boy manasap dosa. On mapambahenan ni Tuhan Yesus. Gabe longang sidea ididah sidea ay. Ay masih dobi hatahon Yesus. Dom masasap dosamu ambia. Halani dosa mambahen ia buritan. Ihatahon Yesus sadanari banina oyanganon. Jongjong maho. Buwa mapodomamu. Anjaha mula maho rumahmu. Mitor jongjong ma iya ididah halak nama bui ay. Yaka podoman ni
mulak maya huruma ipa puji-puji manai bata. Dosani isasap Tuhan Yesus. Naboritni ipamalum Tuhan Yesus. On ma ambilan nama dear na padas malaikat hubani parmahan-parmahan. Dom matubu banni ma sabor nginon ihutan ni si Daud. Si palua ay ma Kristus Tuhanin. Si palua hay ipaluah ni na oyanganon humbani dosani. Ipaluah ni na oyanganon humbani na borit halani dosani. Atap naija sonari manggom-gomiham. Atap dosa sonari makuasayam lang tarpaluah kam dirimu. Dom mayu sahaw kam mandalakot tita. Dom mayu sahaw kam dihu mengidangi. Tapi dom domay lang tarpaluah kam. Parbakiso na ilang tarpaluah kam. Tabiat mangototoi. Marladung. Songos sibolis parladung. Lang tarpaluah kam dirimu. Habiaran bani hagulapan lang tarpaluah kam. Sonari domarosi paluah. Ay masih berita Natal. Berita narohas surga. Mambere dame hubani jolma. Halani ganupan jolma anggolapi bagas Tuhan Yesus. Hape bahin kita acara Natal. Lang mambere dame hubatta. Hape ibahin hita. Lang mambere dame. Atap galangan ibahin hita bue. Lang mambere dame ay bamu. Atapay mambahin jadi sombong pe. Igalang aku si bagalan. Siya nuayo ti tumanggalangan ni. Baju ku si jengisan. Siya nuay. Naburu-buru do baju ni. Jadi roh kesombongan. Padahal tujuan tanokan. Ulang manamin au terus si bagas dosa. Lang tarpaluah kam dirimu. Ay masih ambilan nama dear. Bani Natalon. Domarosi paluah. Ipaluah ni hita. Humbani rate ni hagulapan. Rate ni dosa. Rate ni sibolis. Na oyanganon. Halanya dong hapor sayon ni. Naman lanjasi pe adong hom hapor sayon ni. Ibuan si dia hubani Tuhan Yesus. Hubani si paluah. Halani por saya si dia Tuhan Yesus markuasa. Paluah kon iya humbani naburit. Lang naburit tumangi paluah Yesus. Tapi mambahin niya buritan. Ay parlobe ipamalum Tuhan Yesus. Ipaluah Tuhan Yesus. Ay masih ididah Yesus hapor sayaon ni si dia. Halani Yesus si paluah. Ia ma Kristus Tuhan. Yesus rohun surga. Ia mana mano pahaganupan. Ibo toh ni ahanay bagasuhur ni ham. Ahanay bagasuhurhu. Atak persaya hamataplang ibo toh Tuhan Yesus. Buedo halak manangarajaran ni. Tapi ididah Tuhan Yesus halak na persaya. Ay masehatahon ni. Dom masasap dosamu ambia. Berarti berita Natal. Domarosi paluah. Namar kuasa paluah kon ham humbani dosa. Anggolapi jaluham haluahon humbani dosa ibagas Tuhan Yesus. Lang mambuan dame agepe ibahen hita acara-acara ta. Agepe sonahan inuhurta miria. Anggolapi ipalua Yesus kam. Lang adong dame. Halani irate ope. Halak parisi makatahon. Si pahiri na ibata doon. Isi boy manasap dosa subali na ibata tumang. Ganupan dohita mangakui na ibata hasamar kuasa manasap dosa. Halak parisi pa konsiboto tita lang manandai Tuhan Yesus. Ay masih iya hapsidea Yesus pahiri na ibata. Halani Yesus ondo na ibata. Ase ia markuasa manasap dosa. On marusia naponop hubatta. On marusia ponop hubatta halak Kristen.
Ay masih agepe hita dom madokah jadi halak Kristen. Tapi lalap lang manjalo haluahon hubani dosa. Halani hurang panandayota. Lang torang hubata Jesuson manay bata. Iya hasamar kuasa manasap dosa. Ay masih hatahon Yesus ayat 22. Tapi ayat 24. Tapi ase ibotoh nasyam. Namar kuasa do anak ni jolmain itanohon manasap dosa. Yesus manobut diri ni anak ni jolma. Halani na bata gabe jolma. Tubuhan anak masih Maria. Halani hagogohon ni tondi na pasing. Hun surga ia roh. Ay masih isobut do ia pasing. Lang sarupa pakon hita. Ay masih hatahon Yesus diri ni anak ni jolma. Nay bata gabe jolma. Namar kuasa do anak ni jolmain itanohon manasap dosa. Nay bata hasaboy manasap dosa. Ise nay bata namar kuasa manasap dosa ay. Nay bata namar kuasa manasap dosa goran ni Tuhan Yesus. Goran ni anak ni jolmain. Ase ibotoh nasyam. Anggo hamdom matorang ibotoh kam. Anggo lapi ibotoh kam. Ambilan nama diar hubata. Yesus mengaku. Tapi ase ibotoh nasyam. Ulang lang ibotoh kam. Ulangi hataho kam. Isurga doholi pambotoh dosa isasap. Ulangi hataho kam. Ipagati-gati mambahin nama dear. Anggo ay isagah kokam. Tetap mahami bagas dosa. Mate ma ibagas dosa. Upah dosa hamatean. Maningunay may jalok. Yesus roh. Ia masih paluah. Ipaluah ni naoyanganon humbani dosa. Halani ia nay bata. Igoran ia anak ni jolma. On mapamboto hibere na bata hubata. Ulang langi botoh kam. Asi botoh nasyam namar kuasa do anak ni jolmay ni tanohon manasap dosa. Ay masih maningun ro Tuhan Yesus hutanohon. Ase boy ia manasap dosata. Ang gumanopa lang perlu ia hutanohon. Tapi ang gumanasap dosata. Maningun roh iya hutanohon. Halani iya do biri-biri ni nebata nama morsan dosata. Halani jolma gatih ni jolma. Ay masih nebata na lang mardosa ay. Maningun gabe jolma. Nebata na has surga. Maningun gabe jolma. Ase iya manggatih kon hita. Jadi mangidah pambahenan ni Jesuson ma. Ase mangaku halak na mabui ay. Halongangan na soongga masa do ididah kanami sa darion. Yesus hasamar kuasa manasap dosa. Iya manay bata. Ang gumangaku ham nay bata hasaboy manasap dosa. Yesus man nay bata ay. Ang golapis sasap dosa mo. Roma ham Tuhan Yesus. Iya do si palua. Asi ipaluah ni hitahumbani gom-goman ni dosa. Ipaluah ni hitahumbani hagulapan. Na oyanganon, bukti ni dosa ni doma isasap Tuhan Yesus. Iha tahun Yesus hubani. Jongjong maho, boam mapadoam mi anja mulak maho hurumamu. Mitor jongjong ma iya, ididah si dia, iya kak podoman ni mulak ia huruma. Nokan ia roh ilanja. Sonari ia sendiri manlanja podoman ni. Halani do masasap dosa ni. Ipatalar Tuhan Yesus bahwa si tong do dosa ni do masasap. Malu makulani. Ay masih ang halani dosa do hamburitan. Anggoy jaloham hasasapan ni Dios. Anggoy jaloham hasasapan ni dosa. Ibagas Tuhan Yesus. Ibere Yesus do hubamu hamalumon. Malum partondiamu. Malu makulamu. Ay masih ang halani dosa do hitaburitan. Yesus hasaboy pamalumhon.
Ro maham hu Tuhan Yesus. Halani dom matubuh si palua ay ma Kristus Tuhan. Parmahan mitoro iya hu Tuhan Yesus. Ham sonaha. Langi hatahon ni roham hu gereja. Langi hatahon ni roham padidihon. Lang. Roham hu Tuhan Yesus. Halani Yesus do markuasa manasab dosa. Ase ibotoh nasyam. Na markuasa do anak ni manusia ini tanohon manasab dosa. Do mana ni ijaloham si paluah? Do mana ni ipaluah ni ham? Humbani rate ni sibolis, rate ni dosa? Martonggo hita. Tuhan Yesus do may tadikokam surga. Roham hutanohon gabe manusia. Isobut ham dirimu anak ni jelmain. Sengdong nasoboy ibahin na bata. Sonay maparohmu hutanohon. Sengdong nasoboy ibahin na bata. Ay masiham doboy paluah kon hanami humbani dosa. Langadong nalegan. Na oyanganon ipaluah kam humbani dosa. Dopay pamalumham humbani naborit. Bukti ni doma ijalon ni haluahon. Patalarham dirimu ban nami Tuhan. Asehanami pe mangakui. Ang gom-gomi dosa opehan nami. Rohan nami hulobemu. Aseham sandiri paluah kon hanami. On matonggo nami Tuhan Yesus na ibata nami. Amin.